Na dong e le chu la. Thil kidang tah khat nei ja chu kan dop doh e. Hiche hi. Keini hi Thangchingmol ka kal hon ding seh le. Hiche lai ni tin sa jong le ka kal hon ding ni le hui le go meilhang kijil a ta chu ka gari va jui jing u. Ahile mi jouse hin khatvei beh dong hon in e ati tiu doh ding kinei lou. Ahia chu hiche thusim chu ta hung sei. Ipi ham Pathen chate hi nau aloupina chu na. Kidang behseh a le keini jong im thei lou jeh chu. Khat le ni kom, khat le ni kom seh sa ahet. Nangho te chini uva go le dai um. Hiche masanga ka chini hon a chu ka chaten. Hilang sai ni nisa lang hi meilhang kijil a. Gate ka lhun chan hon a ka kitoh chan u. Gate ka lhun u lou he Pu John in. Ven ven chu khu. Meibul le go tabang hung chu namu ama ta. Gate na chu ka khut ka ja hon a taona ka man hon. Ata chu ta chu tui lon a chu ti lon dan. Ale. He Pu P S ho chini a. Ka chini hon a hung chi chum jan ni jong ka sim hon chat pung timing a chi chu. Hiche chu ka hung sei e ti e, ama ka min ngai u tin na. Akichat dan u le, atijat dan u. Amun a chu kisel kijat ka he ti ham. Hichu hi het na ngai, hon het sa vai ta. Pathen loupina da kan dop lut hon e. Hoitah tah tan hin sei ta. Kitoh chat chan hin sei na. Nilhah vo thil masang e. Ha? Nilhah vo. Lha lou, lha lou. Nilhah lou. No, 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 no. Ka um chan. Ipi ti ang, ipi dan lha den. Ka um chan a ka um de. O, ka um chan u na vetsah ve ti dan. Lha ven ti chu. Lha vo, lha vo. Ali, um chan ali. Dungjui va chan sei de. Sei ta, sei ta. Hallelujah. Nam chan dungjui ven sei ta. Amo am chan u jong hi, hiche chu Pathen in na chut phat nau ka gam ati. Thil a jouse kiling u te lhoh phat na chan u Pathen gam e. Hallelujah. Hallelujah. Am chan u chu chu. Amo Thangching a alen pa ka he ti hen na. Mi ho na sukha lou de, na sukha le macha boi lou. Chuchu nam chan u ham? Ipi vetsahna ham, chuchu ipi vetsahna ham? Ha? Tua chu ipi na bolna ham? Ka jana he. Ka jana u na he. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Ama kihen tum banga khut a kikana jana pe. Kicha val a hi amun u ka chut lut hon chu amo hi boi jing dan u hi. Kei nung taona puma ka chi ji hon e. Ka kom cha khat u nung pha hon e tiu. Kinai hitam, nangho chenna toh lai kong phana jiu khu kinai ham? Ha? Ahung jiu khu, nahet jiu na? Nahet jiu. Nom am ha am? Ha val. Ha val. Kidang momo, jingkah, jingkah. Ahi jongle. Van lang thim jing na. Jan hia jong chu ka kitep nau pung phat chana hung kipan kit. Chuchu ipi vetsahna he? Ipi jeh a? Ha? Jana. Jana. Hallelujah. Pathen mina, Pathen chate. Pathen soh kei ho chu na. Sagi. Sagi. Ai, chu chu to ka hung chu ipi ti, ipi ti a ta chu. Mei le go a chu ta chu nam chu, ipi bol na. Ka kicha val va. Ha? Ka kicha. Ai, chu hui le mei le go na thimsah ji kho lhang changa ipi ham chu chu. Ipi jeh a na bol ham chu chu. Ipi vetsah nau? Pathen in na umpi uva ka ja nau, ka vetsah. Pathen in na umpi u ka ja nau. Ka vetsah. Ka vetsah nau he. Hallelujah. Praise the Lord. Kidang momo he. Jan hiang chu na ha bol momo chu na. Ipi jeh ham a? Ka lah thei diu ham tia ama lah ta koma ka hung le ka hi, hi thei mong mong lou. Hi thei mong mong lou. Jan ka ngah le hi thei lou. Pathen in pung 10 kah ka pe ding ti. Ka bol thei mong mong kit lou. Ka hung diu chun na ja dau ham? Hung lou na teitei dinga na bol dan u chun na. Ka kichep got nu chun na suboi got vam a? Ha? Na suboi thei vam? Ka bol thei pouve. Ka bol thei pouve. Tha ka nei pouve. Tha ka nei pouve. Hallelujah. Keiho chu kaha pan dan dan jong kichep teitei ding katiu chu. Noiya kakisut lha uva sa ten kakihou. Nahung phah lut jou lou piu na. Kilang jing chu kihethei cham u na chu. Mei lom in in jil u chu la na. Go chu nan phah chip chep mai vanga chu. Kahung kichep u hin, Pathen jal a. Ama le ama kihen. Tua chu, ipi vetsahna ham chi chu? Pathen in, Pathen in lou thok thei tu. Pathen in eihen ahi. Hallelujah. Nang chu kisagi kahen atim. Thangtingmol a. Alen pen. Anoiya. Anoiya. Oh, anoiya pa. Hung dih ta. Oh, pa chu, pa chu. Jou kisei thei lou. Pathen mite umna phahna mun chu hah nasah u ta chu na. Hah am? Kahung chu nom nasah uvam? Kahung kit diu khu la. Ngai lou. Hei la kache thotho diu. Na lhang chang uva kahung hal diu ne khu ta kahung nei niu le. Jesu mina kahung hal gam ding. Pathen in ipi u gam, Pathen mite a, Pathen mite chenna gam a, pha na nei lou pi uva. Na kithanei sah kit diu ham, na lolu kah ta na kasual diu. Na hon na toh na diu lou chu Pathen mite a na. Amun a mu a kiam a mu khun na suboi am? Kasuboi poi. Hallelujah. Amun a mu hong revival na lhunga nam sepai Pathen na hou. Nang hou a hung kal gu ho chu na het na? Ha? Kal thei uvam? Na neh kha. Hung kal doh thei talou na. Nang sumang di ho hung kal lou. Nang ho ho hung kal thei talou. Kon nang ho diu la. Hah nasah uvam nang ho lou khu? Hung kal lou le na ti uvam? Nang ngau na. Hung kal thei di ve? Hung kal thei pouvinte. Hallelujah. Pathen gam hita chu le ti bang kal diu ham? Hal vam doh le tha doh diu ve choi. Ban hal vam vam diu. Ban tha doh va phoi. Gam ya hal li doh va. Jesu min. Hal kim siap. Hallelujah. Pathen gam than nei gam. Hallelujah. Pathen in ahen ahi. Jesu min in, hallelujah. Keiho hung ding khun na het chat jiu ham? Hallelujah. Jesu min in, Jesu min in, Jesu min in kicha val ta. Akihen. Nam sot thei am lai a? Ha? Nam sot thei dia? Hal tin, hal ti khavin, hal ti. Che, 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 hal ta, hal ta, mei na chunga, hal mei khan koi ta. Jesu min in. Hallelujah. Nom am che chu? Ha? 12. Hallelujah. Na het chat ji dan chu na, kahung kigot nu khu. Na het thei u. Kahung diu khu na da jiu na. Cha hoi pi pi na bol jiu ma? Kabol thei poi ma, kabol thei poi ve. Muthim ho khu la, go le hui ho khu la. Pathen in na umpi na hetsahna. Pathen in na umpiu hetsahna ahi. Hallelujah. Aja chu ipi nati, kakisel nau ahi nati. Na kisel jiu. Praise the Lord. Hallelujah. Pathen thaneina, Pathen thahatna hi chu na thoh jou lou chu na. Kahung kit diu cha. Ngai lou, ngai lou. No, no le. Ha? Ipi ti ham kahung u le? Kahung u le ipi ti ham? Aha, ba le. Hallelujah. Pathen min a hung kikalsong ji chu. Na thoh jou lou na. Ngai lou. Ka gam ho chu la. Ka gam ho, ka mun ho, kahung phah jiu chu ne na. Koima na suboi lou diu. Chisei dinga hung kahi bou e. Chisei dinga hung kahi. Pha chu, pha chu. Na toh kha talou di. Na toh kha talou di. Amasa, birthday chu ka pha kei tave. Na dalha diu ne nam. Na dalha diu vela na hung kinai le. Hilai nam mei kihalna mun ahi. Ka hal di diu ne chu nom am? Hallelujah. Hilai ka mei tina mun hi nom am? Nom am, ha am? Ha na sa. Asa e. Um thei tapoi. Sa. Asa e. Hallelujah. Lhagao mei kitina mun a sat lou le. Lhagao mei kong chu sa deh ta. Nom na sam. Na thanei na so ta ngo. Na chunga ho jong kou ta. Pathen chate noiya um nahi kihe tau thil aten nahe uva. Na o thanei na dim lou. Jesu na kiang tah noiya chut phasa nei u chu nahe uva. Avel in suboi gu ta hi tau a. Koima cha chunga amang dalha ta. Nang umna toh, nang umna toh kinai hitam, kahung phana jeh u kho kinai am? Nang umna toh kinai. Kinai am? Cha cha ha nasah na. Kidang mong mong he, jingkah matah kichia jong. Abep bep sun a chang la bep bep na. Amasanga jong, anunga jong ma kit lou chu. Suboi ham chi ni jong chu. Ka suboi got thei lou, ka bol got le ka bol thei lou. Cross kitu hi ta chu na. Cross kitu na, na chu ju na bang. Ahilou le nam thei nalai bang. Ahile, amun a kho na, Thangting mun a kho, ako umna mun ho, chalai lah kho na chen nalai u ham? Cheng talou. Cross hung kitung ta chu na. Ha am nom am? Aha e. Lai mun chan a chu na um thei talou na. Na kichon doh ham? Hoilanga? Gamla am? Achom a. Lai mun a chu na um thei talou. Oh. Pha chu, pha chu. Ka hung kit niu le. Kan hal di nei tau chu. Na het u chu na. Na het u chu na le. Sukha kit ta hi tau. Koima cha na sukha lou diu. Lamkai hong jong le nam sepai hom na ho jong. Khat cha na suboi lou diu. Amaho jong suboi thei hi ve ta chun na. Pathen anei u chu na het na. Ha am nom am amaho suboi khu. Amen. Hallelujah. Taona na man uva amahon jong. Revival ana bol u hi nam lam chapang hon jong. Apengthah jong na dimset u hi Pathen thangvah in um hen. Imacha mun na nei talou piu chu na hon na het uva. Hin tong kha kit hi tong chi nao jong hi. Ta chu mi ijat na hung ham, nang leng nei le nang noi a ijat hung? Mi 20. 20 na hiu na. Na boncha kei uvin Jesu min in chi kum tau. Dalha uvin na po tau. Guju dai kai ho hi um jing di melchih nei chu na. Ka hung ding tiu le um jing da ham? Ha? Him talou di na. Okay. Chi tau, chi tau, chu na bon chi tau. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Chiva hi na mut na. Lai na mut chu na het nam? Tuin chu da tui ga don lip sau te.